¿Me ayudas a buscar más animales? Ajá, aquí hay uno. ¿Alguna vez has visto atentamente un jardín? Muchos animales viven aquí. ¿Cuántos puedes encontrar? ¡Ay, ay, ay! ¿Viste eso? Es un conejo comiéndose un bocadillo. ¡Mira, un conejo! ¡Wow! ¡Qué mariposa tan linda! ¡Mariposa! ¿Qué fue eso? Sí, las lagartijas también viven en los jardines. ¿Ves algún otro animal escondido en el jardín? Muchos de ellos tienen sus hogares aquí, pero debes abrir bien los ojos para encontrarlos.